Etu ase pollution testing machine, AVL. Etu connection eneka ase. Etu sap pra, tai pra sabole ase etu test to. To yate ki ki thake koile to, etu Logitech laga ekta camera ase. Aro etu sensor thakibo. Aro etu probe, etu petrol laga ase, etu cylinder pipe bhitor te thalibo laga. To etu wala to diesel laga. To yate pra sob milai kena, etia sir pra sai thaka. Yate pra ena kuri kena. Etia moikhan diesel engine laga process kuribole ase. Etu camera loi kena gari malik noksa sap tai pra ena kuri ase. Aru yate pra etu khichi lobo. Apni khan dikhi ase number. Done. Oh, rakhi de. To, etia process kuribo. Gari lamba gari bi dikdar ase oh. Oh sap, gari lamba kele kinise apni? Next time chutu chutu loi kena ahibo. Oh. Aru etu sensor ase, AVL connection laga, to yate lagabo engine chamber osor te. Engine chamber osor te ena lagai na ase. Etia lal ase, piche te green hobo, process kura time te etu piche te moikhan ena test kuribo. Accelerate kura. Green howa nai etia. Etia green hoise. To etia etu phone te connected ase, etu apni mobile phone te. To tate para accelerate kuri kena etu RPM khan to milabo. Oi, RPM kina jai ase? Etu RPM test kuri ase. Sob tate, sob dikhi ase. Apni khan dikhi ase etu. Etu RPM tu 2300 to 2800 maintain kuribo lage. Acha. I think the probe is not working. Probe is not working. Wait, wait, wait. Probe halai nai to. Probe no. Oh. I think we have to go next again. Probe thalo ulta mane na. Etu cylinder pipe ke probe dhalibo, full dhalibo de. Etu songto nai jano ya. Nai na? Hoi, hoi. Hoi, hoi, hoise. The accelerator is in mode. Hoise na? Pass ho gaya. Chehra olop sapha hua hisab te toh bhal hua nishina ase. Let's check. Malik, mon tuk tuk ase nai? Etia fail na pass hobo, etia janibo de. Etia pass na fail hobo, sabo. Etia etu sob process khotom hua piche te yate aro wapas ahibole ase. To pass hobo nishina ase, hobo nishina ase. Pass hoise. Pass. You can just click after, okay? 1 year extra laga ase de. Okay, 1 year is na, etu na? Thik ase to. To sir, apni kina lagise? Apni la gari to 1 year pai kena ase. Process to lamba ase. Acha. Etu bhal ase. Hoi. Aro etu to koile ekdam genuine ase. Hoi, hoi. Ami khan sob pollution control kuribole karne kura ase. Hoi. To, Patience nathaka khan to olop dikdar hobo. Be patient like me. Hoise? 1 year. Hoi. To etia etu ase. Etia test kura laga to 1 year validity pai kena ase. So it depends upon the engine of the vehicle, na? So it is how you maintain your car. So etu ase proof to 1 year pai kena ase tai.